Yolona assara'e dua, muakkadah. Sebagian ulama mengatakan empat yang muakkadah. Yang jelasna, sempajang sunna yolona assara'e, patanrakang, haddesa. Memang. Engkami makkada muakkada, engka to makkada tania. Magai nasaba engka narampe Aisyah. Makkada iyaro Nabitta ko assara'i, patanrakang sempajang sunna najama nappa tama masigi'e. Engka to sahabat paui makkada uruntu'i Nabitta massempajang sunna yolona assara'i dua rakammi. Gitu. Eke kena. Itu. Jadi pura najama dua, pura toppa. Aisyah makkada eppa najama. Engka to sahabat makkada de, witai Nabitta dua mi najama. Gitu. Iyanaro nakkada engka makkada dua, engka makkada eppa. Tapi yang jelasnya patanrakangnge engka haddese'na. Aga pasenna Nabitta? Ternyata engka padilana. Nanigi-nigi tau massempajang sunna patanraka yolona assara'e, appalanna iyatu patanrakangnge nawalai Puang Allah Ta'ala padai eganna appalanna tau melaksanakangnge ibadah umrah satu kali. Nah, iyanatu sempajang sunna'e.